Tov buangh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbiaangx ndau naaiv, naaiv ndau se yie mbuo Sapa hei. Nor se hei, jaax-zei nyei hei bun mienh, jaax-zei mienh bun miuc maaih huoc naaiv. Nor cuotv maaih camv dauh Iu-Mienh ndau maaih huoc, maaih guaa lai laaih deix. Ih zanc mbuo dorh nzoih mingh mangc gaax, ninh mbuo maaih haaix nyungc mbuo nongc duqv haaix nyungc fai mv doqc aqv. Zanc mv maengc go go wuov. Mv ndau fai, naaiv dorngx naaiv, dangh mbuo dauh sieqv nzueiv naaiv, maaih guaa fai maaih hnangv naaiv naaic. Dangh mbuo dorh nzoih mingh mangc gaax ninh maaih haaix nyungc aqv. Mbuo dorh nzoih mingh loh. Faah ziu nor maaih dorc. Jaa 30. Jaax aqv. Maiv nyaanh aqv. Nyaanh maiv nyaanh aqv. Jaax mbu'ziex? Mbuo ndau mienh nyei. 12 người ta bảo rồi, mình quả bóng người ta mua không thôi. Hả? Không mua thì chẳng có chiếc. Cái đấy, bán không? Bán. À, bán. Nyungc naaiv naaiv. Mbuo naaiv mbuo mienh nyei fai ndau janx? Nyanc bieqc. Maiv nyaanh nyanc bieqc. Maaih haaix nor maaih? Maaih haaix nor maaih? 10 cin. Nyungc guaa nor ninh zaqc gorngv nyei, zaangc mv buov qiex nyei, zaqc daaih ninh daaih nzueic oc. Maiv dorc ngau ngau naaiv meih buov jienv qiex zaqc daaih hnangv lorqc, mv zeiz? Mbuo yaac ndau aqv. Hnangv deix nzueic naaiv nyei ga'liangh wuov nor hoc nyei mbuoqc jiex jienv mingh zaangc ninh daaih oc. Hnangv nor naaiv nyei nziec nqox jiex jienv mingh zaangc lorqc. Mv zeiz. Mv dauh camv deix daaih maaih nyei. Mbuo yaac ndau nor. Dauh saeng. Naaiv mbuox ba'liuz nzengc naaic. Mangc gaax mv dauh guaax nzengc deix daaih fungx. Mbuo dorh se nyei ndiev deix ndau maaih nzengc ga'yaauc lorqc. Haiz nyei, mv nangc maaih nyaah nyanc aqv, haiz jaaix dien aqv. Mv jaaix? Maaih jaax-zei ga'jaaix deix, maaih wuom nyanc la'zaac deix dien maah. Jaax-zei ninh ganh maaih nyaah camv ni. Hiuv lorqc. Maiv hiuv jienv biauv jauv mienh daaih nziex maaih ga'yaauc lorqc. Hnangv da'beiv ih hnoi daaih jauv mienh mv daaih lorqc. Jauv mienh ziouc yietv daaih nziex ga'yaauc lorqc. Biaux cin maah, maiv. Gox heix. 10 cin. Mbuo cing nzangc, cing ndau domh nzangc, jaax nyei domh nzangc oc. Mbuo maaih naaiv mbuo nyei, mbuo jiex gorngv dien maah, buatc mienh buatc jangx jiex ndau mbuo heuc diqv dien ninh mbuo, ninh se daaih daaih lorqc. Mv deix naaiv faaux-ziuh yaac. Ninh ga'nziex biaa laen mv zeiz oc, ga'nziex biaa laen nor, ih ziepc zeiv nzuonx nyanc. Ninh ga'nziex biaa laen, jiex huaav maah. Mv benx nyanc aqv. Naaiv mbuo maaiz zaangc, mbuo maaiz nzengc zouv nyanc nyei haiz nyei. Mv nangc oc. Biauv nyei haiz mv maaih ndau zuangx mv duqv aeqv. Yie nor jaa ga'nyaiv hietc cin. Gengh nzueic mbuo. Jiex yie jauv mienh daaih se daaih maah, duqv ziex dauh gu'nguaaz. Nor ziex nzueic oc. Duqv dauh aqv. Lueic haic. Jiex ziangx wuov yaac mv gaengh maaih sieqv mienh, jomc haic sieqv mienh kangv nongc mbuox maiv ndau ni. Mv maaih maah. Sieqv mienh wuov, nor jienv sieqv mienh nyei daaih mv zuqc nyei hnaangx maah, mbuo mingh zoux gong naaiv haaix deix. Mbuo mingh ndau thuê, ndau zoux thuê, ndau jaav-zei, gaav jaav-zei zoux thuê nyei duqv maah. Gorngv yie duqv dauh sieqv mienh hnangv mbuo deix muoz nor, nyei ga'daic zuqc mv zuqc nyei hnaangx, ga'daic ziangh duqv ni. Duqv jaax lorqc. Mv gaengh, yietc jaax duqv mbuo maaih camv mingh. Maaih norm muoz aqv, diuh nziangc nziec zuotc haic lorqc. Mv zien aqv. Yietc jaax, yietc jaax yietc lungz aqv. Yaac sou naaiv maiv ga'ziex yaauv maah, baac haaix lorz daaih jienx ndau yaauv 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 maiv nor. Yaauv duqv liuz nyei mv deix zoux bun aqv. Mbuo niaa, ba'lieh nyei ndiev. Maaih deix se maaih maeqc, maaih deix maaih laeng, maaih deix maaih guaa oc. Caangh laangc nzengc. Naaiv nziez nzuih wuov deix mbuo geh biauv bun gu'nguaaz nyanc, mbuo dorh se guaax deix daaih maaih haaix lorz mv zeiz. Nzuih se guaax zuqc daaih nzengc. Nyei mbuo daaih naaiv maaih daaih mbuo nyei nqox biauv ninh haaix nor zoux li zoux ndei fai mbaeqv ninh nyei mingh gau jaax-zei zoux gong fai haaix nor. Guinh ndau hei torh sieqv dorh. Zaqc se o maiv laaix. So gomh zeiz naaiv gorngv waac lauh daaih ninh buatc ninh daaih naaiv ngaengv oc. Ga'nziex mbuo naaiv daaih maaiz huoc ga'nziex oc. Ndie bux zuangx duqv maaih guaax domh. Nyei naaiv tongx huaav ba'lienh dongh yietc ndie bux. Ba'lienh dongh ndie bux mienh nzengc. Nyei jiex naaiv dauh huaav ninh se yiem haaix ndau nor? Mv daaih gorngv yiem ndiev, ndiev ndau nor? Dorh saeng, dorh saeng tuoqc baav saanh maah. Nyei mbuo caux naaiv dorh mingh huaav baav saanh hei, dorh daaih naaiv สปา hei. Baav saanh gauh gox. Jaax yie huaav wuov, yie huaav dorh janx naaiv, yie อาสาสมัคร huaav, yie buatc mbuo yie naaiv maaih huoc naaiv, buatc mbuo lunx lunx ga'nziex mbuo mv gaengh maaih nqox maaih kungx waac fai daaih naaiv gaax mbuo maaih dauh baav sieqv dorn yie ndiev mbuo laangz fai tov nor ninh gaeng naaiv ndiev maaih. Tov nor hnyangx giv nor, yie daaih hnyangx giv gox deix daaih mv gaengh maaih kungx waac, mv gaengh maaih auv la'haaix deix. Oix nyaav guai, oix nyaav guai, guai daaih nyei zuangx duqv nyanc aqv. Mv maaih. Nyei maaih nqox ni nyei. Ninh gorngv duqv dauh ni, duqv dauh kungx waac ni. Duqv aqv. Nyei, dauh mienh lunc gorngv ninh dauh ninh. Ga'ziex nor, muoz ndiev bun nor. Nyei ga'ziex maaih nqox fai mv gaengh? Gorngv ziex nor, mienh gorngv ga'ziex. Haaix dauh mv dauh? สมัย naaiv, gih สมัย naaiv. Mv zeiz yie ndiev mbuo wuov lorqc. Meih niaa, meih kungx aax hlo aqv. Maaih kungx aax hlo nyei, nor gorngv nongc horc nor, se daaih zuangx duqv gauh maengx, zuangx duqv guaa daaih naaiv maaih naaiv oc. Mv horc zuangx daaih. Gorngv sieqv dorn naaiv zuangx guaa daaih nor naaiv oc. Hnangv naaiv meih zuangx naaiv nor nyei. Naaiv mangc guaa baac daaih nzauh nzauh oc. Hnangv nor maiv se. Maiv kangv nyei. Mv kangv jiex yie nzuonx nyuoz nyuoz nyuoz. Nyuoz go yie naaiv dapv yienx nyuoz nyei faah cietv diuh กิโล. Nyuoz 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 go go. Dorh norm dorc jomc nor hei waac. Jomc nor hei. Meih kangv nyei mbuo yie tov nor sou điện thoại leiz. Maaih laaix. Sieqv dorn nyei, sieqv dorn maaih điện thoại. Jomc nyei. Jomc gorngv yie zuangx duqv guaa maaih daaih benx heix lorqc. Mv benx duqv yietc jaax. Maaih sou điện thoại, tov nor sou điện thoại. Tov nor sou điện thoại gaax meih norqc jaa naaiv. Maaih nyaanh naaic, maaih auv mingh gauh mbuo zoux duqv gong, maaih nyaanh nor. Maaih auv mbuo zoux duqv gauh mbuo nyaanh hnangv. Gorngv sou điện thoại gaax meih norqc jaa naaiv. Deix lorqc. Mv zuqc buonc, mv buonc. Yie buatc nyei, mienh guaa maiv gaengh maaih jauv mienh fai zuangx daaih mv nangh nzuih aac, haiz oix nongv heix mv nangh nzuih aac. Ga'lieh hnangv nor nor nyei se oc aac. Hnangv nor naaiv nyei dorn. Mbuo nzuih daaih zorc guaa cingx daaih se guaix lorqc. Se guaix zorc guaa nyei nzuih loh. Nor, fun maiv nor, ziangh duqv nzuih aqv, lorz guaa zorc aqv nzuih. Yie haih zorc maiv hiuv duqv zorc laih bung jiex ndaauh fai zorc ndortv bung jiex ndaauh aqv. Guaax nyim naaiv nor zuangx naaiv. Fai zuangx haaix bung ndaauh zuqc duqv hnangv laaix. Nyei maaih muoz maiv funx muonh cingx daaih zorc guaa daaih hnangv nor hnangv lorqc. Nziex nziex naaiv. Mv guaix ziex dingc mv dauh muonh ninh zorc guaa ziex dingc ninh butv jienv qiex nyei zuangx oc. Maaih jaax dorn nziex diex maa naaiv liouh yiem biauv fai diex maa naaiv mv kangv gorngv nqox bun mbuo daaih nongx nyei fai mbuo butv jienv qiex mingh. Bieqc jienv nor, tov nor soc aqv. Maiv nyaah nor nor aqv. Nyei nor i jaa, nor i jaa naaiv tov duqv mienh soc fai mv duqv? Nor i jaa naaiv tov duqv mienh soc fai mv duqv? Nor ga'naaiv. Mv deix cuotv haaix maaih biaa jaa mingh. Ih nor duqv nzuonx maiv haaix dauh kungx aax nyanc aac. Kungx aax ninh mbuo nyanc, nyanc mv jiex aac. Gox aqv, mangc naaiv yie nauz nyei hmien gox fai nor. Mbuo jiex, guangc mbuo jiex. Mv daaih lorz meih dorh meih cai gaax yie, yie naaiv mbuo jiex, guangc mbuo jiex. Yie nauz naaiv. 20 mbuo jiex. Mv dauh muoz naaic mbuo jiex aqv. 30. 30 taux zanc ganh maaih nqox nyei aqv. Naaiv se jaax deix maa liuz biauv gorngv nqox nzuonx fai haaix nor nyei aqv. Nyei bieqc tov nor soc aqv. Nor mv duqv liuz naaic, nor liuz naaiv nyei maiv nyaah aqv. Nor liuz nyaah dauh meih zueiz naaiv lamh zoux naaiv gong ni aqv. Nor liuz aqv, tov jienv meih nzuonx. Nzuonx mv bung fai nzuonx mv bung? Nzuonx mv bung nyei se. Tov jienv nzuonx mv bung wuov nyei. Nzuonx mv bung nyei mv tov mv maaiz. Ga'maeqc naaiv haaix nor? Ga'maeqc naaiv lunc naaiv. Gox heix lorqc. Nyei. Gox, gox guei yie zungv nyanc duqv bieqc gox nyei. Hnangv nyei, bun buonc fuqv buonc nyei nyanc duqv bieqc. Naaiv meih mbiunc. Nor jaax-zei nyei maeqc buonv. Jaax-zei nyei maeqc buonv fai? Mv deix yie haiz nor, nor nzuonx biauv yaac mv hiuv duqv nor zoux aqv. Jaax naaiv deix jangx nyei mienh siouv ndoqc daan naaiv, maiv haaix dauh ganh mbuo zuangx duqv aqv. Naaiv maaih, maaih mbuo jiex. Weic hei naaiv, lungh muonz bueix hnangv oix nzaaux zaux aqv. Yie gorngv oix lorz dorh sieqv dorn daaih mbuo bueix gau mbuo nzaaux zaux liuz horpc mbuo bueix nyei. Mv maaih aqv. Ndiev laangz mv maaih aqv. Mv maaih. Ih jaax maiv jiex? Ih jaax maiv jiex? Bi nor 10 cin. Naaiv butv gaeng maaih zaah deix daaih maah. Butv gaeng mv nor. Jaax lorh naaiv faix fiuv naaiv nanv jaax hnangv nor, maaih 10 cin. Naaiv aax. Naaiv nyei se, naaiv jiex haic, ga'jiex haic, gaux duqv nanv nyei se. Maiv buatc maengx gau gau nor fai? Maengx heuc jaax. Wuov dauh haiz gorngv duqv kuh muangx naaiv, naaiv nyei haiz nor, duqv haaix nor zoux aac? Naaiv mbuo mingh zuangx nyei, heuc yietc jaax mienh zuangx aeqv, nziex nanv daaih se daaih hlo hnangv ndorm muonz wuov nanv nyei nziex ga'yaauh lorqc. Nyei jiex gorngv duqv i buo dauh gorngv ganh nanv jiex. Orv, mingh nyanc mienh nyei, mingh nanv mienh nyei nyei lorqc. Dorng gux aqv. Mv deix jiex ninh gorngv gaax daaih waac, maeqv gaax lorqc, nziang maeqv gaax lorqc. Jaan gauh nyanc nor. Jaan ziex nor, jaan maiv ziex. O nyei 10 nor nor, o nyei 3 nor, 3 nor 17. Jaan maiv ziex nyei. 17 biei nor. 17 biaa nor maah. Maeqv maah nyei, maeqv maah. Cái chị này nó bảo là chưa có chồng, mình vào đây, cháu cũng chưa có vợ, vào đây hợp thì rước chị về. Hả? Cho mà nó hút cho nó hai đom muộn nó phải năn hò hò. Nhà chả có tí bớt tao đấy. Maiv 2000 daaih. Maiv 2000. 2000 duqv biaa nor. Mv zaux aqv. 2000 duqv 10 nor. 10 nor. Geh hlo deix wuov. Nor, maiv hnangv nzanc. Ga'ziu hlo aqv, lomh naaiv. Geh hlo maah, geh hlo da'hmz nzanc yie daaih yie buatc meih yaac daaih naaiv nongh maah. Naaiv geh meih maengx saa nzanc yie nyaah da'hmz yie mv buatc meih yie daaih loh. Meih hnangv naaiv nyei mienh nyei. Hnangv naaiv nyei mienh nyei. Singx Namh hnangv naaiv. Singx Namh. Yuv ndongc naaiv lunc mingh. Duqv mbuo ziex dauh gu'nguaaz. Duqv zaangh gorngv gaax horh nor, gorngv horh baac. Mbuo, cô mua đi, hôm nọ cháu ra đây mua một lần là chị này bán ngô về ăn ngon lắm. Ờ, lấy luôn, mai gửi về. Mai mà lấy chứ. Ôi, meih an dorh ziqc yaac norm ga'naaiv duqv hnangv maah. Kuinx maaih yietc norm lorqc. Mv gaux. Hnangv jiex maaiz mv maengc wuov nyei, se maaiz zoux mv mborqc buo sou yietv paav maaiz naaiv camv mborqc buo lorqc. Buic jienv mbuoqc hlo hlo daaih naaiv nyei. Da'hnoi yie daaih naaiv oix maaiz maengc nyei, maiv soc daaih. Yietc taux mbuo deix. 2000 lorqc deix aqv. Tov yietc hiuv mbuo ziex dauh sieqv dorn naaiv deix norm soc. Gorngv gorngv mbuo maaih huoc naaiv jauv-mienh zueiz mv maengc oc. Mv maaih aqv. I norm haaix nyungc? I norm guaax. I norm soc. Meih nyei. Jauv bun miuc nyei. Maaiz janx ninh heuc yie haiz mbuo duqv maaiz. Jiex. Naaiv maaih guaa mbuo ganh nyanc nyei, hiuv hiuv nziouv nyei. Siev deix nyanc, nyanc hiuv maaih maaiz lorqc. Naaiv deix haaix naaiv nyei? Naaiv nor nzauc biauv ziangx zanc naaiv naaic. Maiv mbuoqc maengx, maaih hnangv an mbuoqc maengx maah. Sổ điện thoại à? Dongh yie hiuv aqv, yie nzuonx nyei, yie mbuo nyanc kuv laaix, yie mborqv ndie bun meih. Mborqv ndie bun meih nqui, yie ziouc mbuox nzuonx bieqc nyuoqc. Mingh nziaauc, mienh nor daaih nziaauc. Hiuv yie maiv nyaanh nyei. Mbuo kaux. Ndie mbuo deic-bung maiv haih daaih baaux nzung. Gorngv zienx jai gorngx nor jai nyorv nyorv aqv. Gorngv jai gorngx suangx. Nor nzueic biaav omv yaac mv benx nyaanh naaic, zaangc yaac zaangc liuz naaiv maiv hungh. Naaiv tongx haav ba'lienh mi'aqv. Meih bun i dauh soc baaux nzung soc. Hnangv naaiv bun gaax.